però non nd'apu cumprendiu nudda de custu arrabiu de DPCMs e de autocertificatzionis. Ma la fase due anca si narat. Boh! Ma naca immoi mi telefono a gopai Antoni, issa nd'at a sciri prus de mei. E tocai, ah. Certu ca cun custa genti, custu presidenti, si innoi e e tocai est squillendi, eh. E chini at essi? Si? Pronto? Pronto! Famiglia Murru? Si! E chini seis circhendi? Ah, bongiorno, bongiorno, seu gopai Luisicu! Ah! Ma non ses gomai Annetta? Ih, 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 a sa boxi s'apu connota, eh! Eh, buongiorno, gopai Luisicu, eh, imoi t'apu connotu deu puru, neri, e ita cosa? Eh, seu telefonendi ca 'olemu pregontai a gopai Antoni po po una cosa. Ah, mi dispraxit meda, ma gopai Antoni est depiu torrai in servitziu, scit, la, la fase due. Cumenti torrau in servitziu? Ma non fiat inserrau po po mori de custu coronavirus? Si, sara si, sara gei fiat inserrau, ma immoi dd'ant scappau. Scappau? E cumenti at essiri? Eh, ite, no dd'at intendiu a su presidenti Conti in s'alivisori? Cussa fase due, ant cumentzau a scappai unu pagheddu 'e genti. Ah, eccu su gomai! Propriu po cussu dd'olemu chistionai. Eh, neri, ma chi est cosa chi podit nai a mei, gopai? Eh, casti, no sciu, no sciu, no. Non nd'apu cumprendiu nudda deu, at essi cosa fusteti, scì, eh. Eia, ma de ita si tratat? Ascurtidi, fiat po isciri chi at cumprendiu calincuna cosa in prus de custu decretu nou chi at fatu custu Conti, lei, de de custu DPCM, insomma, della frase due. E deu su chi apu cumprendiu est ca Antoni est depiu torrai a traballai, e boh. Gomma, deu gi mi auguru chi gopai apat pigau is precatzionis giustas, eh! Eh, ma a mei nerendiddu, eh, pentzi ca prima de nc'essiri a traballai, dd'apu sciacuau beni beni, dd'apu disinfetau e dd'apu fatu ponni sa mascherina e guantus puru. At fatu beni gopai, ca in dì di oi no fait a si fidai de nisciunus. Ma nerimi gomma, sa dichiaratzioni nci si dd'at donada, si? E certu, candu mai dd'emu essi fatu bessiri senza de sa dichiaratzioni, là! Gomma, deu, de candu nd'est beniu custu arrabiu 'e coronavirus, seu fendi sa colletzioni de custus arrabius de decretus e de autocertificatzionis, e fora de contai is chi m'at impostu mulleri mia. Cumenti at essi? Castidi gomai, in domu Cumenti beni as a sciri, berus, cumandat issa, i arguai chi mi permitu de fai, de fai de sei miu, lì. Eh, tochero gopai ca no at essiri aici, ma. Provau 'oliat abarrai dus mesis in domu cun issa a sola, e peus de unu ditatori est. E non mi ddu contis, no. Ascurtidi gomai, tantis Cun fusteti, berus, gei mi potzu cosciai, berus, eh? Pentzit ca ca mancai sia sou in domu deu, mi movu cun cun d'unu matzu de de dichiaratzionis e de autocertificatzionis. Ma chi fusteti no essit po nudda, ita ndi fait? Ita ndi fatzu? E ca po dònnia passu chi fatzu, sa gomai mi ndi domandat una, eh? Ah, gopai, chi est po cussu, deu puru nci seu pibinca, eh, po custas cosas. Pentzi ca arisero Antoni fiat de turnu e candu nd'est torrau de su traballu, a marolla a marolla 'oliat intrai in domu e paga gi dd'est passau. E ita cosa, poita? Ita dd'est sutzediu a gopai arisero? Gopai, non mi so connotu. Apu aciapau su palu de sa scova e agiumai si dd'olemu donai unu cropu a conca. Dd'apu pretèndiu chi si fessit scrutzau e spollau mes'e pratza. Scedau gopai, mischinu! Mischinu! E pentzit gopai. Ca dd'apu fatu intrai in d'una bratza 'e acua prena de varechina po si podi disinfetai, là. Te te te, arriscu de ddu fai beni una prumonita, scedau, gopai, ah. Ah, bah ca no m'at a portai su coronavirus issu in domu mia, no, ellus. Arrabiu, gomai. E ita chi si pigat sa manu a pari cun sa gomai, gei seis una peus de s'atara. E tochit, poita gomai ita fait? Ita fait? Ita no fait at a nai. Pentzit ca seu totu sa dì cun sa mascherina e sceti sceti chi depu andai in su bagnu o in pratza e mi pretendit sa certificatzioni e poi mi fait ponni guantus e po podi bessiri 'e su bagnu mi ndi circat un'atera de autocertificatzioni e mi fait disinfetai guantus, mi fait sciacuai is manus e torra a disinfetai is manus e ita chi mi bit is concas de didus e is manus Ddas portu tipu pabuddia ddas portu. Balla ca gomai puru gi si fait arrispetai ai. Eh deu gei no sciu ita eis a tenni de arriri ah. Eh cita si gopai, ascù, pentzi ca s'atra noti femus po si crocai e issu candu fiat in circa de 'oliat fai cussa cositedda. Eh non mi ddu conti no gopai. Gi si seu cumprendiu beru gopai. Ma dd'apu fatu ponni sa mascherina Dd'apu fatu crocai in su letu, a unu metru de distanza de mei però. E bah ca gei s'est fridau piciocu! Non mi ddu conti, no gomai. E intzà ita ti depu nai deu. Casti, cumenti mi crocu depu abarrai fissu che Carlo Felice. E ita po disgrazia mi 'enit sa gana 'e pisciai e provu a mi ndi pesai. Issa cumentzat a itzerriu, Aundi ses andendi, ita ses fendi, poni sa mascherina, poni su guantu, casti, tanti chi no fait chi ti ndi fait passai fintzas sa gana. Eh, at essi cosa immoi chi est bessiu custu DPCM nou. Eh, gomai, ma fusteti, ddu scit ita 'olit nai custu DPCM? Ah, ita bolit chi ndi scipia deu? Deu sceti ca est là unu decretu. Ah, sa gomai invecias gei ddu scit, ca issa est sempri cravada in sa televisioni. E m'at nau ca DPCM 'olit nai Decreto per casa mia! Ah, diaderus, gopa! E aici m'at spiegau, ca m'at nau ca sigumenti ca in domu cumandat issa, si fait su chi narat issa e no portat arrexonu de nisciunus. Eh, ma immoi biu at, gopai, a ca si podit andai fintzas a visitai is parentis. Eh, de malu in peus, gomai. Immoi no at a bastai sa corantena po andai a ddus a visitai a totus. De parti de de issa, nà ca funt undixi tra fradis e sorris, eh. E a su mancu immoi tocat a ci podi bessiri. Ei, bessiri ei, su malu at essi a ndi torrai. E tocai, aici ci passais un'oretta fora de domu, biaus bosatrus, deu inveci seu filla sola. Eh, però intendiu, anca immoi anca ci podeis andai a agatai una persona congiunta, berus? No, chi ci feus una stoccada andai a biri sa giunta. E no, chi ti gomai, e poi intendiu ah, ca immoi de immoi innanti podeus andai fintzas a is interrus. Eia, giu dd'apu intendiu, gopai, però a ca prus de cuindixi personas no fait. Ma, gomai, eh, chi feus beni beni is contus, mi parit ca de sa familia at abarrai su motu sceti, scidi, eh. Cumenti at essi, su motu a solu? E fusteti, provit a contai cun mei. Duncas, su predi cun su missali e sa scostola funt unu. Unu. Unu chirichettu cun sa gruxi e funt? Dus. Dus. Un'atru cun s'acua santa e funt? Tres. Un'atru cun s'incensu e funt? Cuatru. Cuatru, e seus a cuatru. Duncas, cuatru ominis po pigai su baullu. E funt? Otu. Otu, otu, otu. S'autista de sa machina mortuaria no ddu contat e funt? Noi. Noi. Su fioraiu chi portat is froris e funt dexi. S'operaiu de su comunu chi at oberri su campusantu e funt undixi. S'interramortus e funt doxi. Su de s'agentzia no ddu contat e funt trexi. E chi tzerriant sa titadora funt catodixi. Duncas chi fait beni beni is contus abarrat su motu a solu, tengu arrexoni deu. Ie ie ie, mi parit ca is contus gi torrant. Eh no. Casti ca at essi mellus po totu, chi no no mroxat prus nisciunu. Eh casti, at essi diaderus etotu. Ma e ita 'olit a fai? Est ca tenint sempri arrexoni issus, sempri arrexoni issus. Eh, arrexonant no, arrexonant, funt issus chi comandant e faint custu DPCM! Eh, e propriu po cussu, aici est chi ddu narat mulleri mia, DPCM, decreto per casa mia! Eppuru eppuru, custu decreto per casa mia, ddu imponni Antoni miu puru, bieus ah? Tochit gomai, ca immoi dda passu ca at essi acanta de benni sa gomai, immoi depit sciacuai su logu in terra e mi tocat a m'acorrai beni, aici e chini t'intendit, dai. Eh, Neri, saludimidda meda gomai eh, e spereus de si biri a lestru, po immoi abarrais in domu ca gi nc'at a passai, tochit, e gi at andai totu beni. Ei, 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 insaras adiosu eh, e saludimi meda gopai eh. E bosatrus puru abarrai in domu ca gi at andai totu beni, tocai, tocai, adiosu, adiosu. Toca, Luisicu, pitica una parti calencuna sciacqua in terra. Agitori, agitori, tochit gomai, dda depu lassai intendi a dai, arrexoni tenemu, ita ti naramu, e ita chi dda intendi, dda intendi, agitori, agitori, adiosu gomai, adiosu, adiosu.